Meic guayna ta Ravguangc zanc khou rui riulou e. Rongmei Christian Fellowship Gurugram zat ruina meic guayna ta neihlamei Christmas tuang greetings tei ti e. Kalingmei Christmas tuang chuzaenghmei tei meic guayna lung khou naimei sw diu. Kumna sei heikumhmei tuang kaganv gaymei, namthay makmei akhang tiilou bammei khang ta chakhwang swmei Pastor Meingandai, Director of Bethsaida Ministry ta ni Ravguangc zanc khou thuanckumei ndauh e. Kumna sei online worship khou hei aniu duina na Christmas ta chamkhanna khwanna bam khou hei, Christmas tuang nthukmei kabah, ram thei Christmas tuang nthukmei kalam asaekc tei zauc cham khou twna ai kumna tang chamlou e. The Essence of Christmas twmei khou aniu duina na zauc cham khou. Kumna Christmas tuang nthukliangmei kabah kiu thu, Ravguangc nac ruina maansei nac swna nguat guangloumei. Kumna hei nguat guangloumei tw ruina maansei nac aniu guay hei Ravguangc nac sw dat khang e twmei hei Christmas tuang kabah nthukmei the. Kumna tau thu ai ruina kasiamh patloumei tuang points padeihna nai e. Reyliangmei khou Christmas tuang kathuk, kabah nthukmei reyliangmei khou hei Incarnation of an Empathetic God in the person of Jesus Christ. Nzian thaymei, nzianlou thaymei, kadanlou thaymei Ravguangc tw ruina maansei na aniu lulung khou Jisu Khrista tuang form, shape khou guanlih guangloumei. Hei ta hei Christmas twna hei kumna sa e. John 1 tuang 14 tei kumna zauclou nuh e. Kumna maansei na le Ravguangc hei Genesis 3 tuang 15 khou tw ruina how e. Maansei na le Ravguangc tuang relationship hei bak ta kan the, maansei na tuang latliangmei zaeng khou ruina. Kumna bak ta kanmei tei Ravguangc tuang ringhmei thiu la tiiloumei tuang bumaengh, ringhmei bumaengh aniu khou naimei tei paap keymei ganv khou mei tw ruina ryanrana bammei khwan ta tei aniu tuang Ravguangc, aniu tuang bumaengh tiiloumei, spirit tiiloumei Ravguangc hei ruina chu the, aniu bumaengh ryanra bammei khwan ta tei how the, ryanra bammei ta tei. Kummei zaeng khou ruina aniu khou ringhmei bumaengh tiilou kanmei tei sw maan mak khang, maan nuh mak ge twna mei ta tei thuaklou dat khang ruina tau hei, kana kalu khatnamei Jisu Khrista ta hei aniu mbaanvmei tuang ryanra khang tei thuaklou dat khang, aniu bumaengh maan mak khang tei kumna thow guangloumei tuang tingmik the Christmas samei hei. Kumna empathy twmei hei kazat kathumh nai e. Cognitive empathy, kumlana emotional empathy, kumlana kathumhmei khou somatic empathy twna kumna nai e. Twmei kiu thu, aniu ruina ryanrana bammei maansei akhat ta howloumei ganv khou, ryanra bammei khwan akhat chuloumei ganv khou, mei mei tuang ram ryanra tei aniu ruina meicpi buak khou ryanra nduangloumei nai e. Meic lungning khou ryanra nduangloumei nai e. Thow kummei ruina kapi buak khou, kalungning khou kumlana meicpu meicpui tuang ram ryanra tei kapumc kahak kat patna, meicpui tuang ram ryanra, meicpu tuang ram ryanra tei phungc duangloumei. Hei tei somatic empathy tu e. Kumna asei Christmas tuang event khou hei ruina aniu howmei thu, aniu tuang Ravguangc, aniu panty kaipouc hei thu, mei tuang empathy kazat kathumh hei kamei ruina display swlou e, ram the portray swlou e. Aniu tuang bumaengh, ryanrana bammei, paap keylou tina, aniu bumaengh maan kanimei ta tei, kamei zauc ngam mak lana, hei ta ti thuaklou dat khang, maanseina tuang lulungc khou, Jisu tuang pumc khou, heikumna, maanseina swna guanliu guangloumei tuang thowduak tei the Christmas samei hei. Kumna, aniu mei khou hei tabui, aniu thow tabui nai cho tu e the, empathy. Thow kummei, ryanrana bammei tuang puarit tei, lungning ryanra, mbaanv tuang, pumc tuang physical problem heikumna azuh naina bammei tei aniu howlou lana, pi khou na ryanra nduangloumei, nzianmei lungning ning patmei, lungning khou na ninglouna taanv makmei kummei tiki, aniu tuang physical involvement kagi nai bammei the, hei twn tei aniu gunna heipui tuang, heipu tuang, heimei tuang ram ryanra tei aniu phungcduanglou khang ni kagi nai e twmei khou, heipui tuang point number 1 khou hei ruina aniu how the. Kumna kanei dan khou, point number 2 khou, Christmas tuang essence kaneimei khou ruina, reconciliation of broken ties brought up by God's unconditional love. Kalam sa khang nai rap makmei, ram the, hei zaeng ruina aniu ta Ravguangc ruina nzian bam tuang e tulou khang makmei, unconditional. Hei ti kam mat Ravguangc rui nzianloumei tuang ramzian paan zaeng khou ruina aniu bak bammei riang ta hei Ravguangc ruina tii tamyanlou da re twmei khou hei tuang Christmas khou ruina how e. Mei kathu aniu ruina thay katupna pa katupna bammei John 3:16 tei ni kumna zauclou the how, thay chui puni. Kumna aniu ruina maansei kanei kakhou agay agimei patmei ganv khou hei nchumhmeipu tw ruina thu, lanhmeipu khou tei, ai suai the, anei gayna bam dat di khou, reconcile sw dat di khou twna, aniu maanseina tuang nature rui thu hei tei sw ngam mak e. Kummei tiki, ntaw Ravguangc le aniu maanseina kakhou hei bakmei, relationship bakmei nai the. Kum bammei ganv khou, Ravguangc ruina aniu laanv kamei mei ta tei nchumhmei Ravguangc ruina nzuan guang dat lana, bakmei riang tei nsuilou khang, tii tamyanlou dat khang, kana thow guangloumei tuang tingmik the Christmas samei hei. Kumna aniu khuay biang azuh naina bam sini hei guay tei tei kamei kasing chaklou makna, zauc kanlou lana, overlook swlou lana, aniu ta hei ringcsuangmei panty tiilou dat khang khatni, Ravguangc le maanseina kakhou bak bammei ta tei sw tamyanlou dat khang, heikumna thow guangloumei tuang tingmik the Christmas samei hei. Kumna aniu mei khou hei tabui tuang, mei tuang points khou hei tabui tuang para laa khang nai bo tu e the taw aniu kaikhunc khou, aniu friend circle khou, ram the aniu society, jati kak khou, taw hei bakmei, tamyan ngam makmei tuang crisis azuh pana bam khang e, family lungc khou na sini naina bam khang e. Kummei tei aniu Christmas season, Christmas, Jisu Khrista tuang birthday ta kiu ningtow kaluai dat khang khwanna bammei ganv khou, mei tuang reconciliation taanv hei aniu tii taanv dai pat khang, enlarge sw pat khang aniu tuang thow daihmei nai the as a Christian twmei tei mei tuang point kaneimei khou ruina how e. Kumna kathumh dammei khou ruina Jisu Khrista tuang kanganv tangmei tuang liu keymei tei mei tuang Christmas khou ruina how e. Christmas tuang message daihmei khat the. Twmei kiu thu, Ravguangc na, ngamparymei Ravguangc na, tingkauh kandih khou bammei Ravguangc na hei tingkauh kandih tuang guangc bam paeng ta tei ganlou du lana, aniu maanseina keyloumei, mbaanv khou kandih khou lungcna bammei maanseina tuang form, shape and size khou guanli guanglou lana, incarnate sw guanglou lana, heikumna guay kai khou, guay kai khou guangna puanloumei hei e, charynmei tuang liu keymei tuang example daihmei akhat e. Kumna mei tuang Christmas tuang message hei ni liu keymei tuang hei dailiangmei message akhat e tu e. Kumna Jisu Khrista ruina guay kai khou guang puanloumei tei ruina liu keymei taanv tei kamei taanv luai lou mak ge, hei tei ruina luaimei ra mak ge. Kummei tiki kapanty tei heikumna aniu zauc key datmei ganv khou kamei meic swna lungcna guang datmei tei zauc key datmei ganv khou kamei ruina kaziap nunc phay khiulou khang wash basin khatni towel sinlana bammei tuang picture tei ruina Jisu Khrista tuang liu keymei tuang example daihmei kiu ni hei khou tei ni lianlou dat muay e. John 13 tuang 1 khou ruina 17 tei zauc keymei ganv khou how e. Kaziap nunc phay khiulou khang ruina kamei dui kau le phey sinlana heikumna bammei tuang picture tei ruina liu keymei kaneimei swna heikumna lianlou dat re. Kumna mei tuang Christmas tuang daihmei message kiu liu keymei aniu Christmas tan thau chamkhan nang khwanna bammei ganv khou aniu rarana aniu retrospect sw khou, introspect sw khou kumlana atuang attitude ram tei atuang lungning atuang approach hei guay hei akumhmei thiak khou bam bo. Aniu Christmas tuang thukmei daihmei kabah akhat kiu thu, message akhat kiu thu liu keymei twmei hei lianlou e. Jisu Khrista guang puanlou hei ruina kumna Christmas ganv guangmei khou aniu rarana recheck sw dat lana hei tini aniu kasiamh twn khang nai the, kasiamh khou twmei tuang message hei daihmei khat the. Kumna khamhliangmei tuang point khou ruina Christmas hei ruina Christmas reassure God's eternal presence tw e. Christmas hei ruina ram the Jisu Khrista guang puanloumei tei ruina Ravguangc hei aniu ta lwmluailou bammei twmei tuang tiningtow kaluailou datmei e tw e. Kaganv kathuicna Ravguangc rui aniu ta lwmluailou bammei twmei tiningtow kaluailou dat re tw e. Twmei kiu thu, takamei ganv khou Genesis account khou kumhmei zauhmei ganv khou Ravguangc ruina maanseina ta hei lwmluailoumei ram the maanseina ta, maanseina le bamchamloumei hei physical swna ni bamchamloumei kumna howlou e. Twmei kiu thu Adam ta Ravguangc ruina kahina, sana kahina tw kamei tei how e. Kumna gudammei ganv khou hei kabangcpu kabangcpui prophet ram the prophetess nunc khou ruina Ravguangc hei maanseina ta lwmluailou bammei twmei kakhwan hei kumna tichu guang e. Kumna Ravguangc hei lwmluai tan tan guang e. Kumna kana guang datmei tang hei ntaw tingkum singnei hu thu hei maanseina ta Ravguangc lwmluailou bam di de twmei tuang reassure swlou datmei swna kana kalu khatnamei Jisu Khrista ta hei aniu tuang lwnlung khou kumna diu guang a, maanseina tuang lwnlung khou hei kumna guang a puanlou e. Mei tw ruina dinhmei thu Ravguangc hei aniu maanseina ta lwmluailou tan tanna bammei twmei kiu reassure swlou datmei e tw e. Kumna hei tw ruina luaimei ram nga Jisu Khrista ruina mbaanv kandih khou lungclou lana kapu tuang taanv taanna taanc luailou lana tat dat ni khou nganvna kadilou dat di e. Zuk luaimei nganvna ai nangniw ta lwmluailou bammei, kazauh bam duanglou bammei twna Matthew 28 tuang 19 khou rui sui tei Great Commission tei khou tei kakumna than thiak thiak nganv dinclou dat muay the. Hei tang tei sini kamei tingkauh khou kamei tang hei Ravguangc hei maanseina ta lwmluailou e twmei tuang sign ram the twmei kiu lianmei swna Bumaengh Nthanmei Pentecost nungc tei hei kumna tikeylou e. Kumna Ravguangc hei kaganv kathuicna aniu ta lwmluailouna bammei twmei kiu mei tuang Christmas tuang message ruina aniu khou tina tiningtow kaluailou dat tuang the. Kumna taw aniu panty khou ryanramei azu charai tuang panty khou, kaikhunc tuang panty khou ram the church tuang panty khou ryanramei katuangmei azu rough swmei ganv, tough swmei ganv guang bam nuh e. Kum bam sini aniu Ravguangc hei aniu ta lwmluai tan tanlou bam de twmei kiu mei tuang Christmas tuang message akhat hei ruina aniu ta tiningtow kaluailou the. Kumna taw thu mei tuang point padeihmei hei aniu ningtowna bam khang the. Conclusion khou, reyliangmei khou kiu thu Ravguangc tuang nzian thaymei tuang nature tei aniu tina kagaeng khang the. Tina kagaeng pat khang the. Kanei danmei khou ruina Ravguangc tuang reconciliation taanv tei, chaguat swmei taanv tei, bakna bammei, latgei latlu bammei, tabui tabui tamian makna bammei guay ta tei aniu tii tamian khang hei ni aniu tuang thow daihmei the twmei ta kaneimei the. Kathumh danmei khou ruina liu keymei, Jisu Khrista tuang liu keymei nature tei aniu tina kagaeng pat khang nai the, tina lunglian pat khang nai the twmei tei kathumhmei khou the. Kumna khamhliangmei khou ruina Ravguangc hei aniu ta kaganv kathuicna lwmluailou bammei Tu e the thu aniu tabui ta ping bam khang naina, aniu mbaanv kandih khou ryanramei, lung gay duan manmei, katuakmei azuh guang bam nuh e. Hei tw ruina luaimei ramh mak ge. Gaymei ganv guang dat puni, Ravguangc rui nkhavlou puni e twmei tuang aniu khou swmloumei, comfort ramh mak the, diu gaymei hope tei mei tuang Christmas tuang message ruina meic guayna khou naimei sw diu. Kumna arana, nang rana khou naimei ramh mak na, thow kummei bakna bammei, lungning tangkhinna bammei, lungning bakna bammei, katuakna bammei nunc ta nganvna hei pi tuang Christmas tuang message ruina Ravguangc hei aniu ta kaganv kathuicna lwmluailou bam e twmei tuang message ruina kaniw khang diu gaymei tei aniu tina kagaeng pat khang e twmei hei duina na kumna asei mei tuang Christmas tuang essence, Christmas tuang nthukmei kabah tei duina na meic guayna khou share sw chamlou tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc tuang Bumaengh rui kabah thay ranvmei tei tiiloumei sw diu. Amen.